Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Giyangkaya mababa a video tano na aya mapnotol tano na giyangkoto a sakataw a bai a tanto dn ko mala i paratiyaya. Miyapanotol o manga ulama, adn on a sakataw a mama a kiyabayaan iyan a giyangkoto a babay a sii mababaling sa bokid. Tig tano a babay a probinsyana. Giyangkoto a pkhabayaan iyan a bai na miyakaisa na lomiyalakaw. Na sabap sa giyangkoto a kapkhababayai ron a giyangkoto a mama na tiyondog iyan. Na kagiya ko matarambisan iyan a giyangkoto a bai a pkhababayaan iyan, a miyatago siran sa giyangkoto a disyerto, a so manga taw na kitotorogn siran ka samaoto na kagagawii dn. Na giyangkoto a dato, na sabap sa giyangkoto a kapkhababayai niyan sa giyangkoto a bai na mipepakarani ron. Niyobay ron a tig tano. Giyangkoto a bai na aya pitharo iyan sa giyangkoto a dato a pkhababaya on, na tig iyan on na ilaya ngka kon opama ka so manga taw na totorogn siran sa giyangkaya oras, na so kiyan'ga roo a giyangkoto a dato na titho dn ko miyabayabaya. Sa aya kiyababaya iyan, na tig iyan a giyangkaya bai na o adn a pamikiran akn on na miyabaya skaniyan. Na minggagagagaan tomindg a giyangkoto a dato. Sa aya siwa iyan na inalibt iyan a giyangkoto a manga walay sa giyangkoto a darpa iran, na inilay niyan so manga taw o kitotorogn siran, na aya kiyaomaan iyan sa giyangkoto a manga walay na totorogn so manga taw. Na minggagagaan pman pto ko masoy sa giyangkoto a bai. Na piyanotol iyan on a so manga taw na totorogn siran sa giyangkoto a oras. Na aya pman a pitharo on a giyangkoto a bai, na tig iyan a ay pandapat ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ba skaniyan totoroga sa giyangkaya manga oras? Na inismbag a giyangkoto a dato na mataan man a tig iyan a so Allah na kna ba ptoroga. Nago so Allah subhanahu wa ta'ala na di dn gdam sa toratod, nago di pkagdam sa torog. Na pitharo on a giyangkoto a bai a mataan a tig iyan a giyangkoto a di pkatorog nago di torogn, na sa giyangkaya oras na skaniyan i pgilay rkta. Kagiya so Allah subhanahu wa ta'ala na pphakailay. Giyoto i inismbag on a giyangkoto a bai. So a tig iyan a so Allah a di torogn, nago kna ba di pakatorog, na sa giyangkaya oras na pgilayn ta niyan, iipatn ta niyan. Apiya pn a tig iyan a so manga taw sa giyangkaya oras na di ta iran pkhailay, na so man a tig iyan so Allah subhanahu wa ta'ala i lbi a iklk ka kna ba so manga taw. Na giyangkoto kon a dato na miyakapamimikiran. Na inawaan iyan a giyangkoto a bai na rakhs a mitawbat skaniyan. Miyamangni sa rila sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyangkoto a dato na miyakaisa na adn a mitataginp on. Sabap sa giyangkoto a kiyatigran iyan sa giyangkoto a babaya iyan, na adn a mitataginp on a inisaan iyan a giyangkoto a dato. A tig iyan a, "Ma fa'ala Allahu bika?" Hay dato, a tig iyan, na antonaa i inikidiya rka o Allah subhanahu wa ta'ala? Na aya kon a inismbag iyan na tig iyan a rinilaan ako o Allah subhanahu wa ta'ala sabap sa giyangkoto a kalk, odi na sabap sa giyangkoto a kalk akn on. Na giyanan manga pagariya. Paman na isa dn a okit a kakhaparoliya tano sa giyangkoto a rila o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko masa a pkaoma tano sa alongan a maori, na giyangkoto a kala tano ron i kalk, kala tano i sanggila sii ko manga haram a inisapar o Allah subhanahu wa ta'ala. So balasan kano o Allah subhanahu wa ta'ala sa madakl a mapiya. Pangnin tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a malalayon sii rktano a giyangkoto a kala tano ron i kalk, nago kala tano i sanggila sii ko manga galbk a isasapar o Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.